ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਫੈਡਰਲ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਮੇਅਰ ਦੇ ਫੋਨ ਆਈਪੈਡ ਕੀਤੇ ਜ਼ਬਤ। ਮੇਅਰ ਦੇ ਵਕੀਲ ਬੋਇਡ ਜੌਨਸਨ ਦਾ ਬਿਆਨ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ FBI ਨੇ ਫੋਨ ਅਤੇ ਆਈਪੈਡ ਕੀਤੇ ਹਨ ਜ਼ਬਤ। ਭਾਰਤ ਦੌਰੇ ਉੱਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਐਂਟਨੀ ਬਲਿੰਕਨ ਨੇ ਐਸ ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਹਮਾਸ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਯੁੱਧ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸਥਿਤੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦਰਮਿਆਨ ਰਣਨੀਤਿਕ ਸਾਂਝੇਦਾਰੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਡੂੰਘਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਚਰਚਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ। ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਸਿੱਖ ਵਿਅਕਤੀ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਫੈਡਰਲ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸਿਟੀ ਦੇ ਮੇਅਰ ਐਰਿਕ ਐਡਮਜ਼ ਦੇ ਫੰਡ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਦੀ ਜਾਂਚ ਦੇ ਤਹਿਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਅਤੇ ਆਈਪੈਡ ਜ਼ਬਤ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਮੇਅਰ ਦੇ ਵਕੀਲ ਬੋਏ ਜੌਨਸਨ ਨੇ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਜੌਨਸਨ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਬਿਆਨ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ FBI ਨੇ ਫੋਨ ਅਤੇ ਆਈਪੈਡ ਜ਼ਬਤ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਫੈਡਰਲ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਫੰਡ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਦੀ ਮੁਹਿੰਮ ਉੱਤੇ ਐਡਮਜ਼ ਦੀ ਮੁੱਖ ਸਹਾਇਕ ਬ੍ਰਾਇਨਾ ਸੁਗਸ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ੀ ਲਈ। ਤਲਾਸ਼ੀ ਮੁਹਿੰਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਅਰ ਨੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦੇ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਤੈਅ ਕੀਤੀ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਵਾਪਸ ਪਰਤ ਗਏ। ਭਾਰਤੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਐਸ ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਮਰੀਕੀ ਹਮਰੁਤਬਾ ਐਂਟਨੀ ਬਲਿੰਕਨ ਨੇ ਹਮਾਸ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਯੁੱਧ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸਥਿਤੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਅਮਰੀਕਾ ਦਰਮਿਆਨ ਰਣਨੀਤਿਕ ਸਾਂਝੇਦਾਰੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਡੂੰਘਾ ਕਰਨ ਦੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਉੱਤੇ ਚਰਚਾ ਕੀਤੀ। ਐਸ ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਅਤੇ ਬਲਿੰਕਨ ਵਿਚਕਾਰ ਇਹ ਮੁਲਾਕਾਤ ਭਾਰਤ ਅਮਰੀਕਾ 2+2 ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਪੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ 5ਵੇਂ ਸੈਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਈ। ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹਮਾਸ ਯੁੱਧ ਕਾਰਨ ਅਮਰੀਕੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਬਲਿੰਕਨ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਤੌਰ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਰੁੱਝੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਬਲਿੰਕਨ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕੀ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਲੋਇਡ ਆਸਟਿਨ ਵਿਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਪੱਧਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਲਈ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਇਸ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਡੂੰਘੇ ਰਣਨੀਤਿਕ ਸਹਿਯੋਗ ਲਈ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਬੰਧਾਂ ਦੇ ਭਵਿੱਖੀ ਰੋਡਮੈਪ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣਾ ਹੈ। ਗੱਲਬਾਤ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਵਫਦ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਰਾਜਨਾਥ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਐਸ ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ। Tony, let me welcome you. I think this is your third visit this year. That sounds right. But and of course we've been meeting elsewhere. But this meeting, this visit of yours, I think has a particular significance because one, we need to follow up on the Prime Minister's June visit and the President's coming here in September. So there's a lot of bilateral stuff we need to do. And two, of course, this is the 2+2, so we take a broader view of what we're doing. And then, of course, as Quad members, there's the Indo-Pacific that we're focusing on. And finally, we look at global regional issues, and I think what's happening in West Asia, Middle East, to you folks. That I think is a very big concern right now. I look forward to discussing those and other matters with you. Once again, a very welcome. Thank you, Chad, very much. It's always wonderful to be in India. We're building on a rather remarkable year of engagement, and I think it's just evidence of the fact that we have not only the strongest bilateral partnership we've ever had, but also a regional one and indeed a global one. And that was further evidenced by India's leadership of the G20. This year. And as Jai said, we have a lot to do, including with our defense colleagues. So I'm very much looking forward to that. And I think it's further evidence of our resolute focus from the United States on the Indo-Pacific, our region for the future. And the future is actually now. And we're building it now, and we're building it together with India. So I look very much forward to good conversations. Very good to be back. Thank you. Let me just add one last word. I think we had a very successful G20 summit in September. And I do want to thank you, the US government and President Biden on behalf of Prime Minister, because I think without the strong support which the US gave us, I don't think we would have got the consensus and the outcomes that we did. So I think it's important I mention that. Thank you, my friend. ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਅਤੇ ਚੀਨੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸ਼ੀ ਜਿਨਪਿੰਗ ਅਗਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨਗੇ।
ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਤਾਈਵਾਨ ਵਪਾਰ ਅਤੇ ਖਰਾਬ ਸਬੰਧਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ। 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀਆਂ ਅਰਥ ਵਿਵਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਨੇਤਾਵਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਵੇਗੀ। ਦੋਵੇਂ ਨੇਤਾ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਸੈਨ ਫਰਾਂਸਿਸਕੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੀਟਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕਈ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਹੋਣਗੇ। ਇਹ ਵੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਦੋਵਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਮਤਭੇਦ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ। I mean, we've been very clear. Our policy and how we move forward with China hasn't changed. This is intense competition, right? That we have said that we want to move forward with China. We understand that, and intense competition means intense diplomacy. That's what you're going to see. That's what the president is going to be doing and having, you know, a tough. I'm not going to get into any kind of decisions made on this. This is going to be about the diplomatic conversations. We've seen about three secretaries go to China and having these diplomatic conversations. We saw Secretary Blinken. We saw also National Security Advisor Jake Sullivan having important conversations, diplomatic conversations with their counterparts in China. This is important. This is an important relationship. Again, this is about competition. That's what we want to see with China, and this is going to be an important diplomatic conversation that they're going to have. I mean, we've been talking about. The president said he's looking forward to meeting with President Xi, and so not going to get into details about this meeting that's going to happen tomorrow is November, next month. It's going to be in San Francisco. It's going to be a constructive meeting. The president's looking forward to it, and I think that should answer your question. Yes, the meeting's happening. Yes. Thank you. We've been clear. We believe we've been clear about that. I'm just not going to get ahead of the process. I'm not going to get ahead of the agenda. Again, this intense competition it's always important to have this type of diplomatic conversations. That's the best way to manage this type of competition that we see through intense diplomacy, and that's what's going to happen. That's going to be happening. 266 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟਸ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲ ਗਈ ਹੈ। ਰਫਾ ਬਾਰਡਰ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਉੱਤੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਹਮਾਸ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਸ ਤਾਜ਼ਾ ਬੈਚ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦੀ ਉਮੀਦ ਹੈ। ਹੋਰ 32 ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ ਹੀ ਗਾਜ਼ਾ ਛੱਡਣ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ ਸਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 75 ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟਸ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਗਾਜ਼ਾ ਛੱਡਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਸੀ। ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰੀ ਸਾਧਨਾਂ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਸਰਹੱਦ ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲੇ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਅਜਿਹਾ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਸੰਭਵ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਫਿਲਹਾਲ 266 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਗਾਜ਼ਾ ਪੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੱਲ੍ਹ ਸ਼ਾਮੀ ਗੈਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾਵਰਾਂ ਨੇ 48 ਸਾਲਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਉੱਪਲ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉੱਥੇ ਹੀ ਉਸਦੇ 11 ਸਾਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵੀ ਹਮਲਾਵਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੇਰਹਿਮੀ ਨਾਲ ਮਾਰੇ ਜਾਣ ਦੀ ਵਾਪਰੀ ਇੱਕ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲ ਘਟਨਾ ਨੇ ਸਭ ਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਝੰਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ। ਪੁਲਿਸ ਅਨੁਸਾਰ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਉੱਪਲ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਗੈਂਗ ਗਿਰੋਹ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਸੀ ਅਤੇ ਉਸ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ 2021 ਵਿੱਚ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਪਰਾਧ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਨਵਤਾ ਨਾਮ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਆਪਣੇ ਵਿਰੋਧੀ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਉਂਦਿਆਂ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਦੇ। ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। EMS responded, however, both father and son succumbed to their injuries on scene. There was another child in the vehicle at the time who was the same age as our deceased boy. He was unrelated to that father and son, and thankfully he was unharmed, physically anyway. A short time later, officers were notified of a vehicle on fire in the area of 34th Street and Township Road 510. So that's just north of Beaumont. At this time, although we do suspect this is the same vehicle used by the suspects in the shooting, homicide detectives are working hard to investigate this to confirm the link. And we'll keep you updated on that. No one was located inside that burnt vehicle, and no injuries have been reported as a result of the fire at this time.
I can tell you that EPS homicide section is now leading the investigation and determined that this was a targeted, what we would call a targeted shooting event. And I think later on we'll take a minute to just explain a little bit more about what we mean by that. The autopsies have been scheduled for Monday and Tuesday of next week. And as always, we'll provide updates on the investigation as well as confirmation of both cause and manner of their deaths after those autopsies. It's upsetting for me to be here today to confirm the death of a child following a shooting event. The loss of a child at the hands of gun violence is an unthinkable tragedy and one we should never have to report on in our city or anywhere. It's understandable that Edmontonians are shaken today, and in particular those who live in the area where ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਅਕੈਡਮੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵੱਲੋਂ ਹੇਵਰਡ ਵਿਖੇ ਕਰਵਾਈ ਗਈ 23ਵੀਂ ਸਾਲਾਨਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤਕ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ, ਕਵਿਤਾ, ਕਹਾਣੀ ਅਤੇ ਆਲੋਚਨਾ ਬਾਰੇ ਅਰਥ ਭਰਪੂਰ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਹੋਈ। ਸੰਵਾਦ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪੱਧਰ ਸਿਰਜਦੀ ਹੋਈ ਇਹ ਕਾਨਫਰੰਸ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸਾਹਿਤਕ ਹਲਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਅਹਿਮ ਛਾਪ ਛੱਡਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇहद ਸਫਲ ਰਹੀ। ਇਸ 2 ਦਿਨਾਂ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ, ਕੈਨੇਡਾ, ਇੰਗਲੈਂਡ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਦਵਾਨ, ਸਾਹਿਤਕਾਰ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪ੍ਰੇਮੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਸਵਾਗਤੀ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਅਕੈਡਮੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਅਤੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਨਾਮਵਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜਸਵੀਰ ਗਿੱਲ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਿਹਾ। ਇਸ ਸੈਸ਼ਨ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਜਸਵੀਰ ਗਿੱਲ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਉਪਰੰਤ ਅਮਰੀਕੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਵਿਤਾ ਸਮਕਾਲੀ ਸੰਦਰਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਾਕਟਰ ਆਤਮ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਚੇ ਰਾਹੀਂ ਕਵਿਤਾ ਕੀ ਹੈ, ਕੀ ਕਵਿਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਅਜੋਕੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕਵਿਤਾ ਦੇ ਕਈ ਅਹਿਮ ਪਹਿਲੂਆਂ ਤੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾਇਆ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਏ ਹੋਏ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 41 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਦੀ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਛੋਟ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ ਦਾ ਭਾਰਤ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਵੀਅਨਾ ਕਨਵੈਨਸ਼ਨ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਸ ਦੀ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਛੋਟ ਖਤਮ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਰਤ ਵੱਲੋਂ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਕੂਟਨੀਤਿਕਾਂ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਨਾਲ ਦੋਵਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਈ ਹੈ। Really serious violation of international law and of sovereignty of a democracy. This is something that we are taking very, very seriously. We will continue to work with all partners as law enforcement and investigative agencies continue to do their work. Canada is a country that will always stand up for the rule of law because if might starts to make right again, if bigger countries can violate international law without consequences, then the whole world gets more dangerous for everyone. We have been very, very clear that we want to work constructively with India on this very serious matter. From the very beginning, we shared the real allegations that we are deeply, deeply concerned about, but we have reached out to the Indian government and to partners around the world to get to the bottom of this, to take it seriously. That's why we were so disappointed when India violated the Vienna Convention and arbitrarily revoked the diplomatic immunity of over 40 Canadian diplomats in India. Think about it from our perspective. We have serious reasons to believe that agents of the government of India could have been involved in the killing of a Canadian citizen on Canadian soil, and India's response is to kick out a whole bunch of Canadian diplomats by violating their rights under the Vienna Convention. That is of concern to countries around the world, because if a given country can just decide that their diplomats of another country are no longer protected, that makes international relations more dangerous and more serious. But every step of the way, we have tried to work constructively and positively with India, and we will continue to. And that means continuing to work with Indian government diplomats.
ਅੰਟਾਰੀਓ ਦੀਆਂ ਕਈ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਟਰੋਂਗ ਮੇਅਰ ਪਾਵਰਸ ਦੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਡਰ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਜਾਂ ਤਾਂ ਹਾਊਸਿੰਗ ਦਾ ਟਾਰਗੇਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਤਾਨਾਸ਼ਾਹੀ ਉੱਤੇ ਉਤਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿਵ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 50 ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਹਾਊਸਿੰਗ ਟਾਰਗੇਟਸ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗਫੋਰਡ ਵੱਲੋਂ 1.5 ਮਿਲੀਅਨ ਘਰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੀਚਾ ਇਹਨਾਂ ਮਿਊਨਿਸਪੈਲਿਟੀਜ਼ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਉਹ ਘਰ 2031 ਤੱਕ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਆਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਟੀਚੇ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਓਨਟਾਰੀਓ ਕਾਫੀ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਕੁਝ ਮੇਅਰਸ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਨਾ ਕਰਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਅਤੇ ਓਟਵਾ ਦੇ ਮੇਅਰ ਅਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਕੁਝ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੁਝ ਵਿਲੱਖਣ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਨਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਗੇ। ਤੇ ਉਧਰ ਨਾਲ ਹੀ ਫੋਰਡ ਨੇ ਮੇਅਰ ਦੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਉੱਤੇ ਨਿਰਾਸ਼ਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। That we're extending strong mayor powers to another 21 municipalities that commit to provincial housing targets. Specifically, municipalities projected to have populations of over 50,000 people by 2031 will become eligible for strong mayor powers and Building Faster Fund. So as long as the heads of council provide written confirmation to the province that they pledge to meet their housing targets. I want to be clear, these municipalities will no longer be required to provide a council-endorsed housing pledge. And that's because we want more municipalities to be eligible for the Building Faster Fund sooner. That said, we hope and expect mayors and other heads of council will work with their colleagues to ensure a council-endorsed pledge to demonstrate their shared commitment to building. Together, the Building Faster Fund and stronger mayor powers are providing municipalities with powerful new tools to build homes and to build them faster. ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਮੰਦਭਾਗੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਸੜਕ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ। ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਅਮਿਤ ਬਹਿਲ ਪੁੱਤਰ ਰੌਣਕ ਬਹਿਲ ਵਾਸੀ ਹਲਕਾ ਭੁਲੱਥ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਉਕਤ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪਣੇ ਚੰਗੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਚੇਰੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਲਈ ਕੈਨੇਡਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਕ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਅਮਿਤ ਬਹਿਲ ਪੈਦਲ ਚੱਲਣ ਦੌਰਾਨ ਲਾਈਟ ਹੋਣ ਉੱਤੇ ਸੜਕ ਪਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਅਚਾਨਕ ਸਾਹਮਣੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੇਕਾਬੂ ਕਾਰ ਆਈ ਅਤੇ ਕਾਰ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ। ਮੌਕੇ ਉੱਤੇ ਅਮਿਤ ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਇਲਾਜ ਲਈ ਹਸਪਤਾਲ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਇਲਾਜ ਦੌਰਾਨ ਉਸਨੇ ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਦਮ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਅਤੇ ਚੰਗੇ ਸੁਭਾਅ ਅਤੇ ਨੇਕ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਸੀ। ਦੀਵਾਲੀ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਖਬਰ ਸੁਣ ਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਛਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਭਾਂਜਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਜਲੰਧਰ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਰਹਿ ਕੇ ਡਿਗਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਉਹ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਮਾਂ ਆ। ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਹੱਡ ਚੁੱਕਾ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਬਸ ਹੁਣ ਫੇਰ ਫੋਨ ਕਰੂੰਗਾ। ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ, ਫੋਨ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ। ਬਸ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬੱਸ ਵਿੱਚ ਉਤਰਿਆ, ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਤੇ ਅੰਦਰ ਵੜਨ ਲੱਗਾ ਹੋਣਾ ਆ। ਵਿਦੇਸ਼ ਕਿਦੋਂ ਗਏ ਸੀ? ਵਿਦੇਸ਼ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹ 7ਵਾਂ ਸਾਲ ਲੱਗਾ ਉਹਨੂੰ, 7ਵਾਂ ਸਾਲ ਲੱਗਾ। ਜੁਲਾਈ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ, 7 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, 6 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਜੁਲਾਈ ਚ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ। ਆਏ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਵਿਆਹ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਦਸੰਬਰ ਵਿੱਚ ਰਿੰਗ ਸੈਰਾਮਨੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਦੀ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭੈਣਾਂ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ ਉਹਦੀ ਰਿੰਗ ਸੈਰਾਮਨੀ ਦੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਸੀ ਕੁੜੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਤੂੰ ਫੋਟੋ ਭੇਜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਪੁੱਤ ਮੈਂ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਕਰ ਲਈ, ਤੂੰ ਆ ਜਾ, ਤੂੰ ਆ ਜਾ। ਮੈਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਸੰਬਰ ਦਾ। ਸਾਡੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ। ਬੇਟਾ ਮੇਰਾ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਉਮਰ ਸੀਗੀ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ ਕਿਦੋਂ ਗਏ ਸੀ? ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਿਆ ਮੈਂ ਹੋ ਗਿਆ 6 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਾਂ 6ਵਾਂ ਸਾਲ ਲੱਗਾ 6ਵਾਂ ਸਾਲ ਲੱਗਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ। ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕਦੋਂ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਇਹ ਅੱਜ 5ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ? ਉਹ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਫੋਨ ਆਇਆ, ਮਤਲਬ ਕੁੜੀ ਉੱਥੇ ਪੋਤੀ ਸਾਡੀ, ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ।
ਕੋਲ ਸੀ ਸਾਲੀ ਦੀ ਪੋਤਰੀ ਆ ਉੱਥੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਆ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਮੇਅਰ ਓਲੀਵੀਆ ਚਾਓ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਗਾਜ਼ਾ ਯੁੱਧ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵਧੇ ਤਣਾਅ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਨਫ਼ਰਤ ਅਤੇ ਹਿੰਸਾ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਹਿੰਸਾ ਦੀ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਡਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸਿਟੀ ਵੱਧ ਰਹੀ ਹਿੰਸਾ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। Graffitis, people being targeted because of what they believe in, who they are. And it's just unnerving. Everyone deserves to be safe in this city. And targeting people because of their where they're born or what is their religion, what is their faith is just not acceptable. That's in the morning, but at night, I also, when I'm home, I see in the media children being killed, being injured, children suffering, and children being kidnapped, children being murdered, and just during October 7th. And it was just very unbearable. I recall the impact on war that I had. I've never met my grandparents because my grandparents did not, we were separated. My mom's brother died during the war. I remember she tells me how difficult it was because the Japanese soldiers would be coming in looking for flower girl to rape and kidnap, to become sex slave, and then she would hide in bales of hay and hide in the at the corner as the Japanese are putting bayonet trying to find these girls, and she was a teenager at the time. I am releasing the statement today because I want to focus on safety and on peace. As a mayor, I think it's my responsibility to make sure people in Toronto feel safe, and that peace is the solution to get there. So that's why I released the statement. ਜਾਂਦਿਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਉੱਤੇ। ਫੈਡਰਲ ਬਿਊਰੋ ਆਫ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਮੇਅਰ ਦੇ ਫੋਨ ਆਈਪੈਡ ਕੀਤੇ ਜ਼ਬਤ। ਮੇਅਰ ਦੇ ਵਕੀਲ ਬੋਇਡ ਜੌਨਸਨ ਦਾ ਬਿਆਨ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ FBI ਨੇ ਫੋਨ ਅਤੇ ਆਈਪੈਡ ਕੀਤੇ ਹਨ ਜ਼ਬਤ। ਭਾਰਤ ਦੌਰੇ ਉੱਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਐਂਟਨੀ ਬਲਿੰਕਨ ਨੇ ਐਸ ਜੈਸ਼ੰਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਹਮਾਸ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਯੁੱਧ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਸਥਿਤੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦਰਮਿਆਨ ਰਣਨੀਤਿਕ ਸਾਂਝੇਦਾਰੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਡੂੰਘਾ ਕਰਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਚਰਚਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ। ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਸਿੱਖ ਵਿਅਕਤੀ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ। ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ। ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਦੇ ਲਈ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਧੰਨਵਾਦ।